Ia vinaka, ni sa bula vinaka tale turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, i kemuni kece sara veiwekani ni a dau vata voli mai ena nomuni sala ni kaburaki qo ka ni veiqaravi nikua na iduidui ni itavi da. Isa, ni bula, ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Isa, noqu tovata. Bula kece, vinaka vakalevu kei na digitaki tiko na Viti FM itokani ena vuku ni itavi cava ga ni qarava tiko qori ena bogi vinaka edaidai. Rogoca nomu like, nomu share ena vuku ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, e? Sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Dua nomu like, dua nomu share ena bogi vinaka edaidai, e? Ia, dina ni via vakilai tu na leqaleqa ni nodaru live ena bogi vinaka edaidai. Ena sega ni vakataotaka ga.